Riap ma hita jongjong ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise do na boi tangkog hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani ianan ni na pansing? Partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na so mandompakkon tonduyni bani na so margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata, na paluahkonsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on, mangkatahon tarima kasih halani panramotionMu bannami. Malas do uhurnami nuan laho pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasaMu paluahkon, janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parrupei bani siteanon na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 404 ayat 1. Ganup ari do in ronsi tahun huta, sihol do hudodingkon goranMu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakMu. Ham arta na arga, pongki hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah in, manondang na lihar, bai ganup na golap in. Riap ma hita jongjong. Ibagas unduk pakon toruh ni uhur, martonggo ma hita. Sopotkan hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, roh do nuan hanami hu lobei-lobeiMu mambobankon dirinami. Isopotkon hanami ganup dousa pakon uhur geduk na manrajai uhur ampa pingkirannami. Ham ale Tuhan, tatap Ham ma hanami na doyuk on. O Tuhan, holong ma bannami pardousa on. Ham ale Tuhan, mangaku do hanami gok dousa ampa hahurangan do hanami i lobei-lobeiMu. Hotop do pitah pingkirannami iboan-boan hanami. Hurang porsaya do hanami bani kuasaMu, na boi patorsahon hanami. Holong ma Ham hubannami, Tuhan, salpuhon Ham ma hahurangannami in, janah pasusi Ham ma hanami, ase borsih uhurnami mangihutkon Ham. O Tuhan, holong ma bannami hanami hu Bamu Tuhan, in ma tanggung jawab na dob iondoskon Ham bannami, ase iajari, janah ipodahi hanami niombah-nami. Gati ope lang idalankon hanami in, gap do homa hanami bani horjanami, mambahen hurang perhatiannami hubani sidea, na patut sipardiateihonnami. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami. O Tuhan, holong ma Ham bannami, pardosa on. Hotop do porsayanan hanami bani hapintoran-nami sandiri, ase hapentaran-Mu, parlaho pakon pangabak-nami pe, gati do pataridahkon na botohan hanami marimbang Ham. O Tuhan, holong ma Ham bannami, pardosa on. Hanami selaku parhorja i tongah-tongah ni kuria in, hanami ma na tang sitalupan mandalankon pangajarion i tongah-tongah ni kuria-Mu, marhitei parsahap, sonai age pangabak-nami. Tapi lape ope ibahen hanami in gabe tanggung jawab-nami, hurang ope panogu-noguan-Mi hubani kuria in. Ham ale Tuhan, marpanganju ma Ham bannami. O Tuhan, holong ma Ham bannami, pardosa on. Hurang ope hanami mambobai uhur ampa pikiran-nami, romban hubani podah na madear in. Hurang pongkut ope hanami mambasa Bibel, pakon marimbagaskon hata-Mu in. Holong ma Ham ale Tuhan hubannami pardosa on. O Tuhan, holong ma Ham bannami, pardosa on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Martua ma halak na dob sinapsap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martua ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon 3. Domma ihukum Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhanku dosaku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, mega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Nai ma hape ni holong ni ateNi, hita pe patut marholong tongtong. Jolom hataNi sai jalo tonduyni, Hata ni Naibata, Podah hubani niombah, Podah 2 ayat 1 das hubani 11. Ale anakku, anggo ijalo ho hatangku, anjaha iparimbagaskon ho titahku, Tangi ho bani hapentaran, anjaha itareihon ho uhurmu dompak pangarusion. Tongon, anggo dilo-dilo ho bani pangarusion, ipamaling ho soramu mangindo hahuhuron. Anggo ipindahi ho ai songon na mangindahi pirak, anjaha itorihi ho ai songon bani arta na ponoh. Jadi arusanmu ma biar dompak Jahowa, anjaha jumpah ho habotohon pasal Jahowa. Ai Jahowa do sibere hapentaran, humbani pamanganni do roh habotohon pakon hauhuron. Ia do pasirsir pangurupion bani halak parpintor. Ia do gantar bani halak na bujur marparlaho. Ijaga do pardalan ni uhum, anjaha iramotkon do dalan ni halak na daulat bani. Jadi, arusanmu ma hapintoron pakon uhum, habonaron pakon sagala dalan na dear. Ai roh ma hapentaran hu bagas uhurmu, anjaha mantin ma habotohon bani tonduymu. Uhur hapantason ma manramotkon ho, anjaha pangarusion siparjaga bam. Amen. Hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 207 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita acara khusus, na parlobei mambasa tonah ni pimpinan pusat GKPS, na paduahon refleksi minggu belajar. Tonah ni pimpinan pusat GKPS bani minggu pelajar 2020. Na hinormat, haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup, tarlobih bani panorang pandemi COVID-19 on. Ibagas uhur na martarima kasih pasal panramotion ni Tuhan pakon hauhuron na iberehon hubanta, mandompakkon na masa nuan bani Minggu Pelajar GKPS na ipestahon hita sadari on, ihasiholhon uhurnami do padaskon piga-piga tonahnami hubani nasiam. Na parlobei, marlajar ampa mangajar, sonai marsiajaran, ai ma horja na lang tarsirang humbani pargoluhanta selaku halak Kristen. Gabe susian, mararti do ai gabe halak na sirsir marlajar. Isurahon Naibata do kuriaNi gabe komunitas na torus marlajar bani ganup panorang pakon na masa. Halani ai, bani Minggu Pelajar na ipestahon hita panorang pandemi on, iojur hanami do nasiam, ase mamakai hauhuron pakon hapentaron na humbani Naibata, laho manotapkon na tang sidearan bani goluhta. Sirsir janah rade ma hita manjalo pahara na baru bani na mandalankon horja pandiloanta ibagas pambalosion hubani aturan ni pamarentah, na gabe hataridahon ni pambalosianta na gok hubani Naibata. Na paduahon, gantih ni manggoluh ibagas biar pakon gobir, dompakkon hita ma na masa nuan on ibagas haporsayaon hubani Tuhanta Jesus Kristus. Pake hita ma situasi pakon kondisi on gabe sada kesempatan pembelajaran hubani niombah, keluarga, sonai hasoman, pasal arti ni haporsayaon na manggoluh ampa na totap margogoh mandompakkon sagala na masa. Halani ai, totap ma hita ibagas na torang maruhur, totor marpingkir, marhasoman Tonduy, na tongtong marondos hubani Naibata mandompakkon pandemi on. Na patoluhon, iakui janah iahapkon hita do sonaha pangkorhon ni COVID-19 on bani ganup aspek ni pargoluhanta. Age pe sonai, ulang ma paturut hita na masa on mambahen gabe lupa hita pasal ise hita janah ise simada hita. Halani ai, totap ma hita marsitonggoan, janah lang lupa manonggohon hasoman, kuria, parhorja pakon pagorini, pamarentahta, sonai para pemimpin i sab dunia on. Ihatahon apostel Paulus do, ulang ma haru uhur nasiam pasal atap aha pe. Tapi pabotohkon nasiam ma pangidangion nasiam bani Naibata, marhasoman tonggo, elek-elek ampa tarima kasih. Anjaha damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma maramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Selamat Minggu Pelajar pakon tahun kepemimpinan yang berkarakter ma hubani nasiam haganupan. Salam pakon tonggo, Pimpinan Pusat GKPS, Ephorus, Pendeta Martin Rumanja Purba, Sekretaris Jenderal, Pendeta Dr. Paul Urik Munte. Kita belajar agar kita memiliki pengetahuan. Pengetahuan adalah ruang luas untuk mengolah setiap pengalaman menjadi berarti karena pengetahuan memberi pengertian. Manusia yang berpengetahuan dan memiliki pengertian adalah manusia pembelajar yang hadir untuk terus berkarya dalam kehidupan ini. Pengetahuan dan pengertian pada akhirnya mendapat makna karena diisi kebijaksanaan. Hanya dalam penghayatan terhadap pengetahuan dan pengertian yang diterangi hikmat, maka seseorang menjadi berarti. Gereja dan sekolah sebagai penghayatan terhadap pengetahuan dan pengertian yang diterangi hikmat, maka seseorang menjadi berarti. Gereja dan sekolah sebagai lembaga adalah alat Tuhan untuk menyediakan ruang pembelajaran, ruang pengetahuan, ruang pengertian yang disinari oleh hikmat. Hikmat bersumber dari Tuhan. Maka kita memohon, biarlah hikmat Tuhan dianugerahkan bagi kita anak-anak Tuhan, agar kita dapat dipakai-Nya menjadi tangan Tuhan yang memberi pemulihan di tengah-tengah pandemi yang kita alami saat ini. Ya Tuhan kami Yesus Kristus, tangan-Mu membagi roti dan ikan. Tangan-Mu memeluk anak-anak yang disingkirkan. Tangan-Mu merangkul orang buangan. Tangan-Mu meredakan badai topan. Tangan-Mu menyalimi bangsa Samaria. Tangan-Mu menjamah penderita kusta. Tangan-Mu mendoakan murid segala zaman. Bahkan tangan-Mu dipaku dan disalib. Tangan-Mu, ya Tuhan, tangan yang memulihkan. Maka kulipat tangan seraya bersembah. Ya Allahku, berkatilah tangan yang memasak dan menyaji, tangan yang menyapu dan mencuci, tangan yang menjahit dan menyulam, tangan yang menenun dan mengayam, tangan yang membersihkan dan membereskan, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan Yesus Kristus, berkatilah tangan yang merawat dan membalut luka, tangan yang menggotong dan membopong, tangan yang menyokong dan menolong, tangan yang menjamah dan membedah, tangan yang mengobati dan menyuapi, tangan yang menopang dan menyayang, tangan yang memijat dan mengurut, tangan yang menyembuhkan dan menghidupkan, sebab tangan itu memulihkan. Ya Roh Kudus, berkatilah tangan yang menanam dan menyiram, tangan yang mencangkul dan menabur, tangan yang membudidaya dan menjala, tangan yang menjelaskan dan menunjukkan, tangan yang mengasuh dan mengasihi, tangan yang merancang dan menghitung, tangan yang membangun dan menegakkan, tangan yang menjinjing dan mengangkut, tangan yang memperbaiki dan menata, tangan yang menjaja dan berniaga, tangan yang mengemudi dan mengendali, tangan yang membela dan berjaga, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan Allah Tritunggal, berkatilah tangan yang mewarnai dan melukis, tangan yang mengukir dan yang memahat, tangan yang menulis dan mengarang, tangan yang mengetik dan yang menggrafik, tangan yang menciptakan dan mengubah, tangan yang memberi nada, tangan yang memetik gitar dan menabuh gendang, tangan yang menyusun dan merangkai, tangan yang merias dan menghias, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan, berkatilah tangan yang memeluk dan mendekap, tangan yang membuai dan membelai, tangan yang memberi dan menerima, tangan yang merestui dan memberkati, tangan yang terangkat dan terkulai, tangan yang menyambut dan memaafkan, sebab tangan itu memulihkan. Maka kulipat tangan seraya mengucapkan, "Berkatilah tangan-tangan ini, ya Tuhan, menjadi tangan yang memulihkan. Biarlah tangan kami Kau jadikan tangan-Mu, tangan yang membawa pemulihan." Amin. Paima mandoding, tangar hita lobei galangan vokal grup Seksi Bapa GKPS Estomihi. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 399 ayat 1. Tubuhan payon-payon i tongah juma in, manggargar manuk-manuk bai parasaran in, marbagei pakon ihan ibagas laut in, gitindok panalegan seng targurani. Ganupan i parmudu Tuhanta Naibata, lobihan i parmudu ganupan hita da. Sonai ge harayaon ibere do homa, talup hatahononta ni atei tupa ma. Ibagas tonggo ma hita. Idop ni uhur ma bani nasiam pakon damei humbani Naibata Bapanta pakon humbani Anakni, Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani minggu sadari on ibuat humbani 3 Musa 25 ayat 1 das hubani ayat 13. Hubasahon dear pairik-irik hita. Judul banggalni, pasal tahun Sabat ampa tahun parolop-olopon. Nini Jahowa ma hubani si Musa i atas ni dolog Sinai: Hatahon ma hubani halak Israel: Anggo masuk ma hanima hu tano sibereonkai bennima, maningon marparsaranan Sabat do tanoh ai bani Jahowa. Ibagas 6 tahun, boi do tidahanmu jumamu. Anjaha ibagas 6 tahun, boi do paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu, anjaha patumpu buahni. Tapi papitu tahunkon, maningon parsaranan Sabat do tanoh ai. Ai ma Sabat bani Jahowa. Seng bulih tidahanmu jumamu, atap paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu. Ia sagak ni pariamamu, seng bulih pariamaonmu, anjaha buah ni hayu anggur na so pinaborsihmu pe, seng bulih patumpuonmu. Tahun parsaranan Sabat do in bani tanoh in. Ia gogoh ni tanoh in sadokah tahun parsaranan Sabat ai, gabe sipanganon ma ai bennima. Bam ampa bani jabolonmu dalahi, ampa bani jabolonmu naboru. Sonai homa bani halak gajianmu, ampa bani halak dagang na marianan i lambungmu. Dihut do pinahanmu ampa binatang na adong i tanohmu, gabe sipanganan gogoh ni tanoh in. Anjaha maningon hiraonmu do bam 7 tahun Sabat, ai ma 7 hali 7 tahun. Ase dokahni na 7 tahun Sabat ai, ai ma 49 tahun. Jadi, pahataonmu ma tarumpit partingting ai bani ari si-10 bulan 7, bani ari pardearan do pahataonmu tarompit ai bani sab tanohmu. Maningon papansingonmu do tahun pa-50-hon ai, anjaha tingtingkononkon haluahon i tanoh in bani haganup na marianan ijin. Maningon tahun parolop-olopon do in bennima. Mulak ma ijai hanima ganup hu parbagiananni, anjaha ganup hanima hubani sindohorni. Tahun parolop-olopon do tahun pa-50-hon ai bennima. Bani panorang ai, seng bulih hanima manabur, sonai homa mamariama sagak-sagakni, atap mambuat buah anggur humbani hayu anggur na pinauli-uli ai. Ai tahun parolop-olopon do ai, maningon pansing do ai bennima. Ia sipanganonnima, ai ma gogoh ni ladang na sonin-sonin tubuh. Bani tahun parolop-olopon ai, maningon mulak do hanima ganup hu parbagiananni bei. Amen, ai ma dasni. Horas banta ganupan. Salom bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sibaro, Pamatang Panei, Beringin Permai, Estomihi, pakon Pasur Lima. Bapa inang hita ganupan, dear dingat hita lobei ambilan banta bani na 2 minggu on, tanggal 7 pakon tanggal 17 na dob salpu. Bani minggu tanggal 7 Juni na dob salpu, ambilan banta humbani 1 Musa 1 ayat 26 das hubani 31 mambaritahon pasal panompaon ni Naibata bani jolma, ase sidea manramotkon, manjagai, patunduk na tinompa bahen hasangapon ni Naibata. Sedangkan bani minggu na salpu tanggal 14, humbani Lukas 12 ayat 13 das hubani 21, ibaritahon do pasal na bayak tapi na oto. Seng ipake atap igunahon habayakonni dalan mangkaholongi hasomanni. Tapi ia hisapan, mongkus rakus, seng ra berbagi, dobni seng talup ia masuk bani harajaon ni Naibata. Bapa inang hita ganupan, sonari bani ambilanta ibagas minggu on mambaritahon pasal aturan humbani Naibata, sonaha do patutni hita bersikap bani na tinompa. Aha ipindohon, iaturhon sibahenonta bani na tinompa na legan, sonai age dompak hasomanta jolma. Hita ganup Adong tolu Sabat itotapkon Naibata sipasangapon ni bangsa Israel, ibaritahon ibagas Bibelta. Na parlobei ai ma ari Sabat, ai ma ari papituhon. Na paduahon tahun Sabat, ai ma ganup tahun papituhon, irayahon sahali 7 tahun. Na patoluhon tahun parolop-olopon, atap na igoran tahun Jobel, ai ma tahun dob 7 hali 7 tahun, sama dengan 49 tahun, ari pa-50 tahunkon, igoran ma ai tahun Jobel. Somal itangar hita ibanta tahun jubileum. Tahun Sabat pakon tahun Jobel on ma sirenungkononta ibagas ambilanta sadari on. Aha ma maknani banta bani panorang on? Halani lang be hita melaksanakan songon na dob iaturhon bani bangsa Israel ijia. Tontu age pe sonai, dong do nilai-nilai makna na paningon totap sidalankononta romban bani hata ni Tuhanta Naibata. Na parlobei tongoronta, ai ma tahun Sabat. On ai ma 7 tahun sahali irayahon. Ietong mulai sidea masuk hu tanoh Kanaan. Mulai hanjai ma ietong papitu tahunkon masuk ma tahun Sabat. Bani tahun Sabat on, romban bani arti hata Sabat, ai ma parsaranan, berhenti, ai ma arti Sabat. Jadi, Bapa Inang hita haganupan, tahun Sabat berarti tahun parsaranan. Bani tahun ai, nini ibani ayat 2 nongkan, isobut ibani ayatta, hatahon ma bani halak Israel, anggo masuk hanima hu tanoh sibereonku ai bennima, maningon marparsaranan Sabat do tanoh ai bani Jahowa. Parditei hita homa ni hata bani Jahowa. Hita ganupan, ai mangartihon bahasa, bani tahun Sabat ai Bapa Inang hita ganupan, isobut ibani ayat seterusni, tanoh, juma, seng boi iolah atap isuani. Ipaturut halong sandiri, atap aha pe na tubuh. Sagala kegiatan pertanian berhenti secara total ibagas na satahun ai. Dob pe holi use bani tahun paualuhkon, iulahkon ma marhorja, mengolah tanoh pertanian ai. Sonai ma torus sahali 7 tahun ibani bangsa ai. Ipaturut bani tahun ai halong be jumani, marsaran tanoh ai. Anggo adong ijai buah ni anggur atap buah na legan, lang boi ai gabe milik ni age pe ia hinan simada juma ai. Gabe parbagianan rup ma ai. Ise pe boi mambuat, termasuk pinahan. Ra marsungkun ibagas uhurta. Anggo satahun ba lang mangkorja, lang hu juma, lang boi age berkegiatan. Naha ma biaya hidup? Dear Bapa Inang hita ganupan. Parditei hita ibani ayat 20 das hubani 22, secara singkat isobut ijin Bapa Inang hita ganupan. Bani tahun paonomkon, bani tahun sebelumni, sungkup do bahenon ni Naibata pasu-pasu gabe bohal hubani bangsa ai. Halani memang Naibata do sumber ni pasu-pasu. Mansungkupkon haganupan bani bangsa ai das hubani taun paualuhkon. Halani kan bani taun paualuhkon holi mulai mangkorja pe use lang mintor panen. Berarti 2 tahun ma holi lang panen. Tapi sungkup do bahenon ni Tuhan Naibata hubani bangsa ai. On ma ibaen bani tahun Sabat. Marsaran tanoh. Marsaran haganup. Sonari na paduahon, bapa inang hita ganupan, tonggor hita homa ni tahun parolop-olopon, na igoran nongkan tahun Jobel. On ma puncak ni tahun Sabat. Dob 7 hali 7 tahun Sabat, 49 tahun, masuk tahun pa-50-hon igoran ma tahun parolop-olopon. Goranni pe bapa inang hita ganupan olop-olop. Berarti tahun sukacita. Tahun malas ni uhur. Hita ganupan bani halak Jahudi. Igoran sidea ma homa tahun on anggo ongga itangar hita na igoran Yom Kippur. Tahun Yom Kippur artini ari perdamaian. Bani tahun Jobel on, i samping songon bani tahun Sabat nongkan ai, juma seng boi ihorjai, iadongkon do homa i tongah-tongah ni bangsa ai suatu tindakan yang luar biasa. Na pertama ai ma pembebasan haganup sagala budak. Dengan alasan aha pe ia gabe budak hinan, ganupan statusni dipulihkan, gabe jolma na merdeka, gabe jolma na bebas. Lang adong be na igoran budak i tongah-tongah ni bangsa ai. Sidea ningon dilepas gabe dos statusni pakon halak na legan. Janah sidea pe mulak ma hubani keluargani bei. Riap ma mardame-dame, riap ma marsonang-sonang mamuji Tuhan Naibata. On ma sada na terjadi ihorjahon bani tahun Jobel. Na paduahon ai ma, iadongkon do homani penghapusan utang. Anggo dong utang das hubani tahun Jubel, haganupan balik. Ipasalosei. Sagala hutang piutang harus diputihkan. Ra marpikir hita anggo nai holi marutangi be ma tahun pa-48-hon, tahun 50 holi balik nini kan, tontu adong do homa aturan ni ai ibahen Naibata. Sonai homani na patoluhon, pembebasan lahan pertanian songon na bani tahun Sabat. Lahan harus diamankan, seng boi iolah, termasuk hasilni. Umpamani buah anggur seng boi ipanen, gabe milik bersama, songon bani tahun Sabat nongkan ai. Pakon bapa inang hita haganupan, paopatkon ai ma harta warisan. Termasuk na dob ijual hinan, ipaulak ma ai bani simadasi hinan. Anggo dong hinan hita mamboli tanoh, tanoh ai ningon paulakonta use hubani halak na manjual hinan. Status tanah pe dipulihkan, mulak bei hubani tanoh warisanni bei. Bapa inang hita ganupan, adong do pengakuan bani sidea, pada dasarni pemilik tanoh ai ma Naibata, jolma pitah pengelola. Tontu prinsip on berlaku do das hubanta bani panorang on. Sinadonganta, tanohta, jumanta, sebenarni pengelola do hansa anggo hita. pemilik, sipanompa do ai ma Naibata Jahowa. Jadi bapa inang hita haganupan, bani tahun Sabat pakon tahun parolop-olopon, tahun Jobel on, penekananni, iadongkon ma penebusan pakon pembebasan. Iadongkon ma penebusan pakon pembebasan. Terjadi ma keadilan. Seng dong be na bayak patupuhon arta ampa tanoh tanpa perduli bani na masombuh atap na miskin. Ipulihkon ma haganupan sagala situasi sosial na sadokah ni on lang dear, ipatorsa ibagas damei na humbani Tuhanta Naibata. Baik na menyangkut tanoh, baik menyangkut homa status sosial perbudakan, baik homa menyangkut utang piutang, pakon saterusni. Hita ganupan sonari. Aha do maknani banta tahun Sabat pakon tahun Jobel panorang on? Humbani ganupan i aha ma na gabe renungan banta? Bapa inang hita ganupan, nilai-nilai ni halani hata ni Tuhan Naibata do on totap berlaku das hubanta panorang on. Na parlobei ai ma, tonggorta humbani Sabat. Parsaranan. Porlu do marsaran mangalop gogoh. Anggo hita mangkorja mulai ari Sinen das hubani Sabtu, ibani Sabat ibanta Minggu ari parsaranan. Hita ganupan. Aha do jadini seumpamani hita mamakei kendaraan terus menerus tanpa diistirahatkan, tanpa diservis pakon na legan? Mesin atap peralatan ai pasti aus, maseda. Jadi porlu perawatan. Sandihari do perawatan ai? Ibaen do perawatan sanggah mardalan? Lang mungkin. Tapi sanggah kendaraan ai seng igunahon, ijai do irawat. Nai do goluhta on. Sasintongni ibani na marsaran Sabat hita, ijai ma hita mangalop gogoh humbani Tuhan Naibata, ase kembali pulih semangat na baru ibagas na malaharkon rosuh ni Tuhan Naibata. Jadi hita pe porlu do marsaran mangalop gogoh humbani Tuhan. Umpamani ari Minggu, seng sekedar lang mangkorja ijon da. Adong do halak anggo domma ari Minggu ternyata ipake gabe paganjang modom. Lang. Sedo untuk paganjang untuk modom, manarik salimut. Tapi ipake hita ari ai pasangapkon Jahowa. Seng homa sekedar libur. Tapi bani Sabat ai khusus janah fokus ma bani Tuhan Naibata. Ya, hita nongkan ai Sabat bani Jahowa. Berarti khusus ni untuk Tuhan. Fokus perhatian, fokus pargoluhon, semakin terus difokuskan untuk Tuhan. Ai ma na parlobei, Bapa inang hita ganupan sirenungkononta. Na paduahon, bani goluh on, dong do panorang banta mencari untuk diri sendiri, tapi ulang lupa homa, ningon dong do homa banta panorang mamikirhon bahasa aha na sinarinta ai, aha na dong banta ai, untuk berbagi bagi sesama kita pakon dompak alam semesta on. Lang boi lupahononta na i lambungta sesamanta. Domu hujai do, Bapa inang hita ganupan, ihatahon bani ambilan on bahasa hasil tanoh bani tahun Sabat pakon Jobel ai seng boi untuk diri sendiri, tapi untuk haganupan umum. Hutang piutang pe ibebaskon. On ma tandani memang ningon sirsir do berbagi berkat Tuhan ibagas goluhta on. Nai ma sebenar ni kehidupanta, mau berbagi. Na patoluhon, bapa inang hita ganupan, seng dong jolma na tubuh i dunia on mintor langsung memiliki harta kekayaan, seng adong. Dalam arti, ganup hita lahir telanjang, tanpa harta kekayaan. Seng dong sanggah tubuh ia mintor irikkon ma ni iboan pundi-pundini. Lang adong ai. Tapi bani pardalanan ni goluhta i dunia on, Tuhan mamasu-masu, mambahen hita punya harta, hita punya tanah, dong sidadonganta. Ganupan ai pasu-pasu ni Tuhan do. Termasuk anggo hita umpamani dapotan warisan. Anggo hita bani mulani roh hu dunia on, seng mamboban age aha pe, dalam arti telanjang, miskin, anggo nai, mase dob dong banta gabe seng parduli bani sesama ampa bani alam semesta on? Mase adong halak sulit berbagi? Ingat hita ambilanta minggu na salpu na pinadas ni panditanta. Ternyata halak na sulit berbagi lang talup masuk hubani harajaon ni Naibata. Gabe ai do mangambatisi. Sahali nari, bapa inang hita ganupan, mase dob kaya, marsinadongan, punya duit, punya aset, sulit marsibere-bere ampa perduli bani hasoman. Gabe hita sor janah asik sendiri, lupa bani hasoman. Sampai-sampai persembahan bulananni pe seng ongga tarbasa bani tingting i tongah-tongah ni kuria. Memang ai boi renungkononta pribadi lepas pribadi. Na mangihut, bapa inang hita ganupan, humbani ambilanta on, tahun Sabat, tahun Jobel, mambere pesan banta, bahasa ganup hita iparjabolon dosa, gabe budak dosa ampa rosuh-rosuhni. Tapi Naibata paluahkon hita, membebaskon hita, menolong hita ibagas Kristus Jesus. Persoalanni, anggo Naibata sandiri sipangurupi, menolong hita, paluahkon hita, bahkan mambere Anakni Kristus Jesus gabe jolma manobus hita humbani dosanta. Tapi mase hita seng ra, lang ra sirsir gabe sipangurupi bani hasoman, gabe seng ra penolong, gabe lang ra pembebas, gabe seng ra siboan damei bani sesama? Aha do mambahen borat hita manasap dosa ampa mansalpuhon panlanggaron ni hasoman? Ongga do homa hita tarpingkir, tergerak, mambahen sesuatu bani kondisi alam sekitarta, bani keadaan aha na terjadi i lambungta? Kembali, bapa inang hita ganupan, ganupan ai dear renungkon hita. Na parpudi, bapa inang hita ganupan, tahun Sabat, tahun Jobel, ai menyadarhon hita na parlobei, tanoh sinadonganta Naibata do simadasi. Hita pitah pengelola do. Janah dong do aturan penggunaan humbani Naibata pasal na adong ibanta. Ulang nini uhurta, tanohta, duitta pakon na legan saguru hubani pribadinta. Marhak do Naibata pasal aha na dong banta, janah dong do aturan hubani Naibata naha patutni hita mengelola na dong banta. Pikirhon hita ma homa nai, bapa inang hita haganup. Na paduahon, ibere Naibata sinadongan banta. Adong na marjuma, adong petani, adong pegawei, adong pengusaha pakon na legan. Ganupan ai sasintongni, dalan ni Naibata do mamasu-masu hita. Janah ganupan ai seng sekedar laho memperkaya dirinta sandiri, lang. Tapi dong do tanggung jawab ibagas ai. Selain manjaga, manramotkon na tinompa, tarmasuk bapa inang hita ganupan tanggung jawab bani halak na legan. Tarlobih bani halak na mamorluhon pangurupion na masombuh. Ingat hita, ibagas kekayaanta dong do hak ni na masombuh. Sahali nari, ibagas kekayaanta dong do hak ni na masombuh. Janah dalankon hita ma ai. Jadi, seng boi hita sombong bani aha na dong banta songon na isobut bani ambilanta minggu na salpu. Sonari, anggo sonai do, bapa inang hita ganupan, tarpingkir do hita, au, ham, pasal ai? Kembali, sukun hita be dirinta. Kekayaanta, duitta, sedo alat pemuas nafsu banta. Tapi alat laho manaksihon holong ampa pamujion bani Naibata do. Andohar ma. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i surga, tarima kasih ma Bamu boi hanami manjalo hataMu ibagas sadari on. Paingatkon hanami, ase totap hanami Tuhan, mandalankon holong na humbaMu, marhiteihon ni na mangkagoluhkon nilai-nilai tahun Sabat pakon tahun parolop-olopon. Gabe hanami on sirsir, marsipadear-dearan, marsisapan dosa, janah sonai homa mandalankon tanggung jawabnami dompak lingkungan, dompak sesama. Boi hanami saling rekonsiliasi na sada hubani na legan, mardame-dame hanami dompak hasomannami jolma. Ajari Ham hanami Tuhan mangkagoluhkon hataMu, tanda ni hanami na manggoluh ibagas hataMu. Bagas Kristus Jesus Tuhan, marondos ma hanami hu Bamu, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggonami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi. Boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Anggo hupingkiri goluhkon i lobei ni Tuhan Naibata, buei tumang pasu-pasuMu, janah lang tarbilang holongMu. Lang margogoh au da humbaMu, goluhkon igomgom TonduyMu. Anggo hukawahkon langit na ginjang, ijai do Ham, ijai do Ham. Riap ma hita jongjong. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu ganupan na dong bangku on, seng boli be sirang na rapat Bamu, martua sai sonang na roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata simada kuasa ampa hagogohon, domma italihon Ham hagogohon ni dousa, sibolis ampa hamatean, marhitei Jesus Kristus. Janah domma isuruh Ham Tonduy Napansing marianan ibagas hauhuronnami, mambahen boi hanami mardilo Bapa hu Bamu. Paruhuri Ham ma hanami, ase lambin ihagoluhkon hanami haluahon na dob ilayakkon Ham, anjaha boi hanami das hubani hamardekaon na sintong selaku anak ni Naibata. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami, marhitei Jesus Kristus Tuhan ampa Sipaluah, na manggoluh pakon na markuasa, riap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, Naibata Sitolu Sada, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen.